Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 21, mơ̆ng glông 1 truh pơ 19. Laih anŭn, Yêsu Khua pơƀuh ha wơ̆t dơ̆ng kơ ƀing juăt tui ƀơi hang ia rơsĭ Tiberiad. Ñu pơƀuh laih tui anai: Dŏ hrŏm hmâo Simôn Pơtâo hăng Tôma, či laĭ Điđimô, Natanael mơ̆ng Kana čar Galilê, ƀing ană Zêbêđê hăng dua čô juăt tui pơkŏn dơ̆ng. Simôn Pơtâo laĭ kơ gơñu: Kâo nao mă akan. Gơñu laĭ kơ ñu: Gơmơi nao tŏm ih. Gơñu tơbiă hăng đĭ ha boh song, samơ̆ mlam anŭn gơñu ƀu hmâo mă hơget hơget ôh. Truh mơguah laih, Yêsu Khua dĭng dŏng ƀơi hang ia rơsĭ, samơ̆ ƀing juăt tui ƀu thâo ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing ană, hmâo añăm ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ, ơ. Hơnŭn Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ gơñu: Plĕ hơñual gah hnuă song, gih amra ƀuh. Gơñu plĕ trŭn, samơ̆ ƀu anăm hơdui đĭ tah, yua kơ akan lu tơkĕt tơkeng. Ƀing juăt tui Yêsu, pô juăt tui Yêsu Khua khăp laĭ kơ Pêtrô: Khua anŭn. Simôn Pơtâo phrâo hmư̆ Khua anŭn, jĕk mơtam čut ao, yua kơ ñu dŏ drơi soh, hăng kơdâo trŭn nao amăng ia. Ƀing juăt tui pơkŏn glaĭ hăng song, yua kơ gơñu ƀu ataih ôh mơ̆ng lŏn. Ƀiă hmâo 200 hai đôč, hăng gơñu hua ba hơñual akan. Lơm truh pơ lŏn, gơñu ƀuh hmâo laih angar apui tôm akan gah ngŏ hăng ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ba rai bĕ akan gih phrâo mă laih anai. Simôn Pơtâo đĭ song hăng hua hơñual truh pơ lŏn, bă kơ akan prŏng, 153 drơi. Tui kơ hmâo akan dŭm anŭn, samơ̆ hơñual ƀu tơĭ ôh. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Rai pơ anai ƀơ̆ng bĕ. Ƀu hmâo hlơi amăng ƀing pô juăt tui khĭn tơña Yêsu Khua: Hlơi ih? Yua kơ thâo laih Khua yơh anŭn. Yêsu Khua rai, mă ƀañ tơpŭng hăng pơpha brơi kơ gơñu, hăng akan tui anŭn mơ̆n. Anŭn tal tlâo Yêsu Khua pơƀuh Ñu pô kơ ƀing juăt tui, laih Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Laih gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu Khua laĭ kơ Simôn Pơtâo: Simôn, ană Yôhan, ih khăp kơ Kâo hloh kơ ƀing anai mơ̆? Pêtrô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ, ơ Khua, Ih thâo kâo khăp kơ Ih. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Čem bĕ ƀing triu Kâo, ƀing ană triu Kâo. Tal dua, Yêsu Khua laĭ kơ Pêtrô: Simôn, ană Yôhan, ih kiăng mơ̆ kơ Kâo? Pêtrô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ, ơ Khua, Ih thâo kâo khăp kơ Ih. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Kiaŏ wai bĕ ƀing triu Kâo. Tal tlâo, Yêsu Khua laĭ kơ Pêtrô: Simôn, ană Yôhan, ih kiăng mơ̆ kơ Kâo? Simôn Pơtâo bơngơ̆t, yua kơ Yêsu Khua laĭ laih truh pơ tal tlâo: Ih khăp mơ̆ kơ Kâo? Hơnŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, Ih thâo abih, Ih krăn kâo khăp kơ Ih. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: čem bĕ khul ană triu Kâo. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ ih, lơm ih dŏ čơđai, ih hrŏng hơdrăng ih pô, hăng nao pơ pă ih kiăng. Samơ̆ tơ ih jing tha, ih amra dăng tơngan, hăng pô pơkŏn amra hrŏng hơdrăng brơi kơ ih, hăng ba pơ anih ih ƀu kiăng ôh. Yêsu Khua pơhiăp anŭn kiăng laĭ hiư̆m Pêtrô amra djai, đah mơ̆ pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Laih laĭ anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Tui Kâo bĕ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal klâo tŏ tui hrơi Yêsu Khua hơdip glaĭ. Anŭn yơh Yêsu Khua kiăng pơpha brơi kơ ƀing ta bruă Ñu pô. Kar hăng Yêsu Khua laĭ laih, kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Samơ̆ Yêsu Khua hơdip glaĭ laih, ta mă bruă Yêsu Khua, jing ta mă bruă hrŏm hăng Yêsu Khua pô hơdip glaĭ, hăng Ñu brơi kơ ƀing ta dưi hơdip glaĭ mơ̆n, kiăng kơ mă bruă hrŏm hăng Ñu. Amăng tơlơi anai anŭn, ta hmư̆ anŭn ơi Pêtrô anŭn laĭ: Kâo nao mă akan. Ƀing pơkŏn ăt kiaŏ tui ơi Pêtrô mơ̆n, kiăng kơ mă bruă gơñu juăt, bruă mă akan, tăng ñual mă akan. Ha mlam anŭn, ƀing gơñu ƀu hmâo mă hơget hơget ôh. Tơ mơguah gơñu či kah hăng lui yơh mă bruă. Hăng yua anŭn yơh ñu samơ̆ ñu ƀuh sa čô dŏ ƀơi hang ia. Ur iâu gơñu hăng laĭ: Hmâo anŏ ƀơ̆ng mơ̆? Anŭn yơh ƀing gơñu laĭ glaĭ: Hmâo ôh. Anŭn yơh pô anŭn laĭ kơ ƀing gơñu: Plĕ hơñual gah hnuă song bĕ. Plĕ lăng. Gơñu tui hiăp hăng plĕ hơñual. Hăng trŏ biă mă yơh, ƀu dưi anŏ yŏng đĭ ôh, yua kơ akan đŏm amăng hơñual tơkĕt tơkeng. 153 drơi. Ta thâo laih, bruă anai ha wơ̆t Yêsu Khua hmâo laĭ laih: Kâo ta anai gih mă akan, tăng ñual mă akan. Samơ̆ truh pơ gih kơdih, gih amra tăng ñual mă mơnuih. Anŭn yơh bruă anŏ Yêsu Khua pơđar. Kar hăng Ama Adai pơđar laih Yêsu Khua. Kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, bruă pơtlaih brơi kơ lu lin mơnuih, kơ djŏp mơnuih. 150 drơi akan anŭn jing pơƀuh abih bang. Kơ yua dah lơ̆m rơnŭk anŭn arăng tui anŭn, djŏp akan ƀơi anŏ amăng ia anŭn hmâo 153 djuai akan đôč. Mơta akan đôč. Jing anŭn hmâo dŭm mơta akan anŭn gơñu dưi mă abih. Anŭn yơh bruă anŏ kiăng kơ pơƀut lu mơnuih čơkă tŭ tơlơi hơdip glaĭ, čơkă tŭ tơlơi pơtlaih. Samơ̆ yua kơ ƀu hmâo Yêsu Khua, Pô hơdip glaĭ, gơñu ƀu mă hơget hơget ôh. Đuaĭ đač yơh. Samơ̆ hrŏm hăng Yêsu Khua, Pô hơdip glaĭ, pơƀuh brơi kơ gơñu, dŏ hrŏm hăng ƀing gơñu, anŭn yơh gơñu dưi hmâo mă lu akan. Či laĭ gơñu dưi kah hăng pơƀut, pơtŭm lu mơnuih đaŏ gưt hăng hmâo tơlơi pơtlaih. Hăng lơ̆m anŭn yơh, pô juăt tui Yêsu Khua khăp mơ̆ laĭ hăng ơi Pêtrô: Khua anŭn. Anŭn yơh, lơ̆m hmư̆ Khua anŭn, ơi Pêtrô lơ̆m anŭn dŏ drơi soh, ñu čut glaĭ ao, ñu kơdâo trŭn amăng ia, kiăng kơ ruai nao pơ Yêsu Khua hlâo. Kăn kơ ƀing pơkŏn anŭn ñu dŏ amăng song, čeo glaĭ pơ hang ia. Anai anŭn truh pơ hang ia anŭn ñu ƀuh hmâo angar apui. Laih dơ̆ng ƀơi angar apui anŭn hmâo akan. Hăng Yêsu Khua hmâo mă mơ̆n ƀañ tơpŭng. Yua anŭn yơh ñu laĭ hăng ƀing juăt tui ñu anŭn, ba rai akan gih phrâo mă anŭn dơ̆ng. Laih dơ̆ng ŏm bĕ. Laih anŭn ƀing gơñu ƀơ̆ng huă hrŏm. Yêsu Khua pô mă ƀañ tơpŭng, pĕ pơpha brơi kơ ƀing gơñu. Ñu iâu laĭ mơ̆n. Akan tui anŭn mơ̆n. Anŭn yơh Yêsu Khua kah hăng nô dŏ nanao amăng khul ƀing ta. Ñu čem brơi kơ ƀing ta. Ta thâo laih, ƀu djơ̆ lĕ hăng akan đôč ôh, biă dah hăng drơi drah ñu pô. Ƀañ tơpŭng jing drơi ñu, tơpai jing drah ñu. Anŭn yơh, Yêsu Khua čem rong brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta dưi mă bruă Ama Adai pơđar. Abih bang mơnuih. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip juăt amăng khul jơnum mơyang. Ta mă bruă, samơ̆ rĭm hrơi ta hmâo Yêsu Khua čem brơi kơ ƀing ta, drơi drah ñu pô. Tơlơi pơhiăp ñu pô, ta tui hiăp ñu. Jing djŏp mơta amra jing. Ñu čem brơi kơ ƀing ta, drơi drah ñu. Ta čơkă tŭ, ta ƀơ̆ng, ta hmâo pran, ta hmâo tơlơi hơdip glaĭ ñu dŏ amăng ta. Laih dơ̆ng lơ̆m anŭn yơh ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, ta mă bruă, ta hyu mă bruă. Anŭn yơh djŏp mơta bruă amra jing hmâo yua kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi hơdip amăng khul jơnum mơyang. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta thâo luă gŭ tŭ hiăp Yêsu Khua. Mă bruă tui hiăp Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta čơkă tŭ Yêsu Khua pô hơdip glaĭ dŏ amăng ta nanao. Anŭn yơh, kiăng kơ ta dưi mă bruă Ama Adai pơđar. Jing tơlơi pơtlaih brơi kơ ƀing ta, wơ̆t kơ abih bang mơnuih. Tui hăng Ama Adai kiăng. Bơni kơ Yêsu Khua Ama Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta.